Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina s-sirâtal mustaqîm. Sirâtallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. अमूमन हम जब अल्लाह ताला के फजल Genellikle biz तो अक्सरियत के मुंह से Allah-u Teala'nın lütuflarını gördüğümüz zaman और इनाम के जिक्र पर çoğumuzun dilinden लीला निकलता है, Allah-u Teala'nın चाहे उसे lütfunun ve के lütfu zikredildiği zaman elhamdülillah çıkıyor. या ना हो. İster onun elhamdün derin anlamını bilsin yahut bilmesin, mutlaka dilinden elhamdu kelimesi çıkıyor. कि चाहे Bir ortamda yetiştiğimizden dolayı her birimiz biliyoruz ki ister külfetli bir şekilde söylenirse elhamdülillah mutlaka söylemeliyiz. ये एहसास जरूर होता है Bilgisi az olan dahi şu his içerisinde olur ki bu kelime mutlaka söylemeliyiz, bu kelimeleri. कि मुंह से Bunda Allah-u Teala'nın methine işaret eden kelimelerden. Onun için bir Ahmedi'nin dilinden जिस पर her böyle bir zamanda जब अल्लाह ताला के फजल नाज़िल हो रहे हैं, mutlu olduğu zamanda इनाम मिल रहा हो या Allah-u Teala'nın lütfu ये एहसास हो कि indiği zaman, Allah-u Teala bir lütfettiği zaman yahut başka bir şekilde अल्लाह जरूर निकलता है. Allah-u Teala'nın kendisine ihsanda bulunduğunu görünce elhamdülillah mutlaka onun dilinden, ağzından mutlaka çıkar. मादी तौर पर अल्लाह ताला का फजल İster kişisel bir mutluluk olsun yahut cemaat bakımından Allah-u Teala'nın bir lütfu olsun. हर ऐसे मौके पर एक अहमदी Elhamdülillah kelimeleri eda etmemiz लेकिन her zamanda bir Ahmedi bunu mutlaka eda etmelidir अल्फाज के böyle bir durumda. Fakat bu kelimeleri beyan etmek बरकत का मुझे बन जाता है. söyleyenin समझकर söyleyen için daha da bereketli olur bazı durumlarda. Onun ruhunu anlayarak bu kelimeler söylerse o zaman bunun bereketi daha da çoğalmış olur. Biz Ahmediler çok şanslıyız. माना है Biz bu zamanın imamı ve Mesih-i Mevud Aleyhisselam'ı kabul ettik. की वजह से हमें Mehdi'ye vaat edilen Mehdi'yi kabul ettik ve bu iman neticesinde biz elhamdülillah yahut hangi Kur'an-ı Kerim'in hangi kelimesi olursa olsun onun ruhunu anlama konusunda zorluk çekmiyoruz. Yeter ki dikkatimiz buna yönelmiş olsun. Çünkü Mesih Aleyhisselatü Vesselam Yüce Allah'tan bilgi edinerek
bunun ruhundan bizi bunun ruhunu anlatmıştır, aydınlatmıştır bizleri. Elhamdülillah kelimesini değişik şekillerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam izah etmiştir. Şu anda ben kısa olarak bir hamd kelimesinin izahatını Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimelerinde beyan edeceğim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki, açık olsun herkese ki biz hamd öyle bir övgüye denir ki bir insanın iyi bir fiili üzerinde söylensin. Sonra bir iradeyle bir mükafat veren için bu kelime kullanılır. Kendi meşiyetine göre hamdın gerçeği yalnız bütün feyzlerin mebdei olan ve bilerek bir insana lütfeden için bu hamd kelimesi kullanılabilir. Mecburen birisine lütfeden değil. Ve hamdın bu kelimeleri yalnız Allah-u Teala'nın zatında bulunmaktadır. Ancak o minnet edendir ve ilk olarak ve son olarak bütün minnetler onun tarafındandır ve bütün hamd, övgü onun içindir. Hem bu dünyada hem de ahirette. Ve her övgü yabancılar için söylenen kendisi için olur aslında. İşte bu detaylardır ki biz hamd kelimesi bunu kapsamakta olur ve bunları göz önünde bulundurarak elhamdülillah denildiği zaman gerçekte övgü, gerçek hamd o zaman olur. Her mümin böyle bir hamd etmeli Yüce Rabbinin. Kur'an-ı Kerim'de hamd kelimesi birçok yerde Allah-u Teala tarafından Allah-u Teala'nın övgüsüne dikkatimizi çekerek kullanılmıştır. Kısacası ben bu referans ile alakalı olarak söz söyleyeceğim ve biraz detaylarına gireceğim. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu kelimede hamd kelimesini izah ederek bazı yönlere dikkatimizi çekmiştir. Onlar da şunlardır. Birincisi şu ki öyle bir övgü ki övgüye hak kazanmış olanın bir insanın, bir zatın iyi bir işi üzerinde insanın dilinden çıksın. Ve değişik insanlar övülürler, hamd edilirler insanlar arasından. Fakat dedi ki hakikat mustahak olan ve Allah dışında kim olabilir? Gerçek hamda layık olan. Onun için birincisi şunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız ki bütün hamdler Allah-u Teala içindir. Çünkü en fazla övgüye hak kazanmış olan da odur. Sonra diyor ki öyle mükafat verenin övgü ki bilerek o mükafat vermiş olsun. Onun için Allah-u Teala'nın mükafatları, ödülleri indiği zaman onları elde edenin amelinden daha fazla Allah-u Teala'nın iradesiyle insana nasip olur bunlar. Yüce Allah bazen rahmaniyetin tecellisini göstererek bir amel yapmadan insana mükafat verir. Yahut yaptığı amelden binlerce kat daha fazla lütuf eder. Yahut rahimiyet tecellisine göre eğer merhamet ediyorsa bu da Allah-u Teala'nın iradesiyle olur. Allah-u Teala insana güç verir ki o bir iş yapsın ya dua etsin ve onun neticesinde hayırlı neticeler söz konusu olsun ve daha sonra Allah-u Teala'ya lütfetsin. Üçüncüsü şu ki kendi meşiyetine göre lütfetmiş olsun ve Allah-u Teala'dan daha fazla lütfeden kimdir? Kendi iradesine göre bilerek iş yapan, kendi kullarına merhamet eden. Allah-u Teala der ki, Allah-u Teala ister ki kullarına merhamet etsin. Onun için kendi rahmetini genişletmiştir o. Ve Yüce Allah'ın sözleri, verdiği sözler onun
iradesiyle birleşirlerse o zaman lütuflar öyle yağarlar ki insan onları sayamaz, kapsayamaz. Ve bu durum, bu devirde biz Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinde biz bunu görüyoruz. Çünkü Allah-u Teala'nın sözleri ve karar kendi üstünlüğünü ilan eder. Sonra dedi ki bundan sonra hamdın gerçek hak kazanmış olan bütün nurların kendisinden çıktığı bir zat olur. Onun için elhamdülillah bir insan söylediği zaman şunu düşünerek söylemesi lazım. Yalnız Allah-u Teala'nın zatıdır ki insan ondan her feyzi bulmaktadır. Ve aynı o zattır. Gökyüzünün ve yerin nurudur o. Allah-u Teala diyor ki Allahu nuru semavati vel ard. O nur ise insan ona yönelsin, ona ilerlesin, onun önünde eğilsin. Ve böylece gerçek hamd eden olarak karanlıklardan aydınlıklara çıksın. Ve çıkmaya devam eder böyle birisi. Ve burada tekrar Allah-u Teala'nın lütuflarının başka bir konusu başlıyor. Allah-u Teala der ki Allah veliyyullezine amanu yukhricuhum minezzulumati ilen nur. Yüce Allah iman edenlerin dostu olur ve onları karanlıklardan çıkararak aydınlığa, nura getirir. Ve kimin dostu Allah olursa, velisi olursa ondan sonra elhamdülillah'ın yepyeni bir idrakı, bir manası kendisine nasip olur. Ve Allah-u Teala'nın lütuflarının yeni bir silsilesi, bir zinciri başlamış olur. Sanki yeni gerçekten hamd eden Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olur ve varis olmasının lamütenahi bir zinciri başlar. Birden sonra ikinci lütuf Allah-u Teala'nın lütufu yağmaya devam eder. Sonra dedi ki unutmayalım Yüce Allah şuursuz olarak bir insana lütuf etmez ve mecbur olarak da böyle bir lütufta bulunmaz. Aksine ala vecihil basiret yani iyi bilerek böyle bir lütufta bulunur. Biliyor ki ben bu lütuflarda bulunmaktayım. Ve bu lütfun karşılığını da beklemiyor Allah Teala. Fakat kuluna der ki eğer sen şükür edersen, gerçekten hamd edersen, kulluğun hakkını verirsen la azidannakum, ben daha da vereceğim size. Benim bu lütuflarım ve bu minnetlerim çoğalmaya devam edecektir. Ve yalnız bu mükafatlar ve minnetler bu dünyada, yalnız bu dünyada değil, ahirette de bu minnetler ve ihsanlar sana yağacaktır. Ve gerçek hamdin sonsuz meyvelerini sen yemeye devam edeceksin. Sonra dedi ki Allah-u Teala şunu da unutmayalım. Bu dünyada Allah-u Teala'dan başkasına hamd ediyorsunuz. O da Allah-u Teala'ya doğru götürür ve öyle de olmalı. Ve gerçek bir mümin Yüce Allah'ın bu sözünü bilmeli ki bütün hamda merceği odur, o zattır. Çünkü bütün kudretlerin sahibi Allah'tır. Yeryüzü ve onun her şeyini yaratan Allah'tır. İster canlı bir yaratık olsun, ister cansız olsun, nebatat, hayvanat, insan, bitkiler vesaire hepsini yaratan
ve onlarda bazı özellikler yaratan Allah'tır. बस किसी भी चीज की İnsan onlardan bir derece kadar istifade edebilir. Onun için hangi eşya olursa olsun hiçbir insan kendi zatında या ताकत पैदा önemli değildir. जो इंसान को Allah-u Teala onda öyle bir özellik ve güç yaratmadıkça शुमार चीजें जो हम देखते हैं o da insana fayda veren olsun. Birçok özellikler vardır. Eşyaları görüyoruz. पहुंचाने की खासियत उनमें खुदा ताला ने रखी है और इंसान उनसे फायदा हासिल नहीं कर सकता जब तक Onlardan istifade etmenin özelliğini Allah koymuştur. Ve insan onlardan istifade edemez. Allah-u Teala söylemedikçe. खुदा ताला की मर्जी Onun için her özellik और उसके कानून कुदरत से मिल रही है तो फिर Allah-u Teala'nın फायदा उठाने के बाद iradesiyle ve onun kudret yasasına göre insana nasip oluyorsa o zaman gayrullah'tan istifade ederek उसी की करनी चाहिए gerçek teşekkür Allah-u Teala'ya şükranlarını bildirmeliyiz ve ona şükür etmeliyiz ki o bu sebepleri ve malzemeleri bizim için yarattı. Ki onun neticesinde Allah-u Teala'nın kulu हाँ ये भी हुक्म istifade etti. Bir mümin ondan istifade etti. भी करनी चाहिए अगर तुम किसी दूसरे इंसान से फायदा उठाते हो तो उसके भी शुक्रगुजार बनो Evet, Allah-u Teala'dan başka kula da teşekkür etmeliyiz इस नीयत ve ona da teşekkür borçlu olmalıyız diye bize emir verilmiştir. Eğer kula teşekkür edilirse şu niyet ile से मुझे ki Allah-u Teala का एक जरिया onu benim faydam için yaratmıştır बेहतरी का जरिया बनाया है तो ये भी खुदा ताला ve benim faydam için onu yaratmıştır derse bu da Allah-u Teala'nın ya teşekkür etmek sayılacaktır. और ये शुक्रगुजारी उस रब्बुल आलमीन की है जो तमाम जहानों पर रब Ve bu teşekkür Rabbul Alemin'in şükranıdır. O da bütün cihanların Rabbidir. O bizi de yaratmıştır. Ve bizi büyütmenin malzemelerini yaratmıştır. Bir insanı Allah-u Teala Rab edinmez. Demez ki bu kul niyetiyle ben bütün bunları elde ettim. ये एक मोमिन की शान है Allah-u Teala Rabbi olur. Gerçek Rabbul Alemin olan Allah onun Allah'ı olur. Bir müminin şanı budur. तो Kullara minnet ettiği zaman, onlara kullara teşekkür ettiği zaman बल्कि जब किसी asıl menba, asıl çıkış yeri Allah-u Teala'yı görür bütün minnetlerin. Hatta तो इस नेक सलूक की वजह भी खुदा ताला bir insandan iyi bir davranış gördüğü zaman कि उसने bu güzel davranışın दूसरे के दिल में varoluşunu da sebebini de Allah-u Teala'yı görür. Ki o başka bir insanın kalbinde hayırlı iş yapmak चाहे वो düşüncesi kalbine koydu. Onun için her mümin, gerçek mümin her istifade ettiği her faydada ister başka bir insan vasıtasıyla eline geçsin, Allah-u Teala'ya gider, ona teşekkür eder. Ve durum böyle olunca तो जो gerçek hamd budur. वो जो काम करने Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam dahi dikkatimizi ona çekmiştir. अफराद जमात Ve dikkatimizi ona vermemizi bize nasip etmiştir. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaat üyelerinin çoğu bu düşünceyle के ईमान भी yüce Allah'ı hamd eder ve hamd etmeliyiz. लेकिन Ki iman dahi bu gerçek hamd ile ilerler. कि हर मौका Ancak अल्लाह ताला minhesul cemaat dahi aynı düşüncelere sahip olmalıyız. वो दिखाता है Her sefer Allah-u Teala अल्लाह ताला cemaati हम करने वाले बने değişik şekillerde ilerlediğini göstermektedir. अल्हम्दुलिल्लाह Onun için biz Allah-u Teala'ya hamd eden olalım ve daima elhamdülillah'ın gerçek ruhunu bilen olalım. अल्लाह ताला के फजलों की बारिश Ve bu şekilde her tarafta hamd olursa, hamd edilirse Allah-u Teala'nın lütuflarının yağmuru dahi eskisinden kat kat daha fazla yağacaktır. Bu gerçek hamd insanda शिर्क manevi bir inkılap dahi yaratır. एक इंसान को
inceden inceye şirkten dahi insanı kurtarır, korur. उन हुक्मों की तलाश Bir insanın gerçek ibadet eden birisi haline getirir onu. अमल करने की तरफ तवज्जो दिलाती Ve daha sonra o emirleri arayarak ona göre amel etmemize dikkatimizi çeker. Allah-u Teala'nın emrettiği emirlerini yerine getirmemizi dikkatimizi çeker buna. İnsani değerleri benimsemek ve güzel ahlak gösterme konusuna da bizim dikkatimizi çeker. Bu hamdır ki खुतबे में मैंने biz bunu daima aramalıyız. किया था अमेरिका और Geçen cuma hutbemde ben जिक्र किया था Kanada'da cuma hutbesini vermiştim. Amerika ve Kanada'nın gençlerinden bahsettim. Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala onlara fırsat verdi. कामों में एक्टिव हुए हैं और खास Onlar Allah-u Teala'nın lütfuyla ताल्लुकात cemaat hizmetlerinde faal olmuşlardır ve özellikle alaka kurmak yabancılarla bu konuda da çok ileri adım atmışlardır. और बहुत से पढ़े लिखे लोगों Ve sonra ilişkilerin güzel neticeleri dahi çıkmıştır. Ve birçok bilgili insanlarla irtibat halindedirler. O ülkelerin büyük kişilikleriyle alaka içindedirler. मुख्तलिफ लोगों से मुझे Ve bu ilişki neticesinde ben oraya geçtiğim zaman दिया değişik insanlardan bana उसमें आके ben onlarla görüştüm. Fırsat verildi. Bizim लोग जो अमूमन merkezimize gelerek नहीं आएंगे orada benimle mülakat yaptılar. Genellikle büyük insanlar ki belki gelmeyecekler diye düşünülür onlar hakkında. पॉलिसीज बनाते हैं जो दुनिया की Onlar और दुनिया के बारे में ülkelerin ana çizgilerini çizerler. Dünyada hükümrandırlar. Ve dünya hakkında onlar yol çizerler. Onlara dahi bir şey söylemem bana nasip oldu. Bu alakalar neticesinde bu bizim faydamız oldu bunda ve söylediğim gibi इन नौजवानों को bunun büyük bir rolü gençler oynamışlardır. Ancak ये दुनिया में किसी भी bu gençler मैं ये तो जो ister Amerika'dan olsun, ister Kanada'dan, ister başka bir ülkeden olsun dikkatlerini şu yöne çekmek istiyorum. हाँ Maddi bir alakayı मैंने आपको दिया büyük bir başarı zannetmeyiniz. Evet, आपकी पहुंच Allah-u Teala size bir fırsat vermiştir. Bu maddiyatçı insanlara doğru siz ilerleyebilirsiniz, साफ पर मबनी इस्लाम की ulaşabilirsiniz ve onlara या अगर gerçek ve insaftan yana olan İslamiyet'in talimatını ilerletebilirsiniz. या कोई फंक्शन अरेंज Eğer siz onlarla beni görüştürmüşseniz कि उन्हें yahut bir tören organize ettiyseniz Allah-u Teala bana fırsat verdi ki ben onlara İslamiyet'in güzel talimatından बताऊं कि दुनिया के onları tanıtayım दुनिया ve dünya işleri hakkında karar veren insanlara anlatayım ki dünyaya başkanlık nasıl edilebilir. ये कहना चाहता हूं Onun için ilk söz her yerin gençlerine şunu söylemek istiyorum. करके आया हूं इसलिए वहां के नौजवानों को Çünkü ben daha Amerika ve Kanada'dan अपने ताल्लुकात geri döndüm. Onun için oranın gençlerine özellikle किसी खूबी पर महमूद muhatap oluyorum. Kendi ilişkilerinizi, alakalarınızı kendi bir iyiliğinizi olarak kabul etmeyiniz. Allah-u Teala'nın lütfu kabul ederek बनाएं Allah-u Teala'yı hamd ediniz मकसद ki o size bir fırsat verdi ki böyle alaka kurasınız. ना कभी ये होना Ve bu alakalarla bizim gayemiz kişisel istifade değildir. Ve olmamalıdır da. Asıl şudur ki dünyaya yol gösterelim. चलने की Dünya insanlarına mümkün olduğu kadar çaba sarf ederek नहीं तो फिर doğru yola, पूरा हो जाता है doğru yolda yürümeleri kendilerine anlatalım. Eğer kabul ederlerse doğru. Yoksa biz en azından biz görevimizi yapmış oluruz. क्योंकि जिस तरीके Dünya insanlarını fesat ve helaketten kurtaralım. बहुत बड़ी तबाही आगे नजर आ रही है Çünkü insanın gidişatı eğer bu böyle devam ederse खुदा ताला की तरफ लाए çok büyük bir helaket söz konusudur. में ये ख्याल है
कि शायद dünya insanlarını Allahu Teala'ya çekelim. मुफाद व Eğer bir insanın kalbinde şöyle bir düşünce varsa, bu ilişkilerle bizim bir faydamız, biz onu elde edeceğiz yahut bizim bir yeteneğimiz neticesinde bu ilişki kuruldu denirse yahut Ahmediye cemaatinin वजाहत की ilerlemesi buna bağlı ise derse tamamen yanlıştır, hatalıdır. Söylediğim gibi hamd konusunda इस्लाम की जमात bu Allah-u Teala'nın rızasıdır, meşiyedir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatini हमारी अदना कोशिश होती ilerletsin. हासिल हो रहे हैं Ve bu ilerlemeleri elde etmek için biz çaba sarf ederiz ve onun neticelerini Allah-u Teala हर bir minnet olarak bize verir. फल किसी की जाती खूबी और मेहनत से ज्यादा Onun için her çaba अल्लाह ताला के ve onun meyvesi bir insanın बल्कि हकीकत में iyiliği, yeteneği ve çabasından daha fazla Allah-u Teala'nın lütufları sayesindedir. Aslında gerçekten Allah-u Teala'nın lütufları neticesindedir. Eğer bu düşünceye bağlı olursak Allah-u Teala'nın lütufları çoğalacak. मेरे Yoksa bu maddiyatı liderlerden ne bir şey istiyoruz ne de bizim gayemiz budur. Benim Amerika'daki turumun raporları Al-Fazıl'da çıkmıştır. Siz okumuş olacaksınız. Amerika'da जहां अमेरिकी कांग्रेस और सेनेट बैठकर Capitol Hill adlı binada orada Amerika Kongre ve Senato oturarak हैं उस मुल्क के hem kendi ülkeleri hem de dünya hakkında karar verirler. Diğer büroları dahi orada vardır. Orada bir tören yapıldı. Bir salonda ben onlara kısa olarak bir konuşma yaptım. Bizim muhaliflerimiz खासतौर पर पाकिस्तान में bazıları उनके खिलाफ onu bizim aleyhimizde, cemaat aleyhinde de şey yaptılar. Pakistan'daki Pakistanlılar aleyhinde daha da kışkırtalım insanları. Fakat मौक़िफ़ उनका कि मैं başarıya ulaşamadılar. अमेरिकी हुकूमत से कोई मदद मांगने गया हूँ Onlara göre ben Ahmediler için मुल्क के खिलाफ Amerika'daki hükümetten yardım dilemek için gittim. Yahut el-İyazu billah ülke hakkında, Pakistan hakkında aleyhinde उसे सुन bir antrika yapmak için oraya geçtim. अगर इंसाफ की आंख Bu benim orada söylediklerimin dinleyerek फैसला कर insaflı bir şekilde eğer göz yoksa zaten yoktur. Kendi karar verirler ve aklı başında birisi karar verebilir. Ben oraya bir खुदा ताला की जात bir şey almaya mı gittim yoksa onlara bir şey vermeye mi gittim? से है Biz Allah-u Teala'ya güveniyoruz. और ना कभी हमारे Cemaatin ilerlemesi Allah-u Teala'nın lütfuyladır. Hiçbir hükümetin yardımıyla değil ve asla kalbimize öyle bir düşünce dahi gelmez. से ज्यादा Ülke aleyhinde antrikaya gelince biz bu insanlardan daha ziyade बनाने में onların karakterleri vardır. इसके कायम रखने में कोई किरदार Ne de başka bir ülkede मुल्क को लूट रहे हैं onların bir rolü vardır. Ülkeyi helak ediyorlar onlar. जहाँ तक Alma konusuna gelince तो ये भी बता दूं 2008 senesinde में Jubeli'de ben oraya geçtim. एक रिसेप्शन भी थी Orada insanlar vardı, yerel insanlar. लेकिन Yalnız bir tek senato bir gaye için geldi. 5 dakika oturdu ve kalktı gitti. Ve o da fonksiyondan önce. Kongreden birisi yoktu. जहाँ तक मुझे याद है Hatırladığım kadarıyla. Ve 2 dakika onunla konuştu ve bana dedi ki तो मुझसे पूछने लगे ne istiyorsunuz क्या benden? चाहते हैं आप मुझसे ये अंदाज में Sanki bana diyor ki ये कह रहा हो sen benden ne dilenmek istiyorsun? Çünkü Pakistanlılar hakkında herhalde böyle düşünüyorlar. Dilenmeye gelirler diye düşünüyorlar. Ben ona dedim ki ben senden bir şey almaya gelmedim. Sana şunu söylemeye geldim ki eğer barışı istiyorsanız dünyada hangi yollara başvurmalısınız ve nasıl yol çizmelisiniz? Onu sana anlatmaya geldim. Söylediğim gibi tek senatör oydu. Birkaç dakikadan sonra kalktı gitti. दियो चला गया Ancak लेकिन bu konuşmada Capitol Hill'de ki bu konuşmada उसकी bunun önemi hakkında जहाँ तक ताल्लुक है
benim için şu kadar önemi vardı ki eğer bunlar birleşirlerse ve okumuş insanlar oraya gelirlerse onlara İslamiyet'in talimatının bazı yönlerini anlatayım. Ve dünyanın barışı için belki bunlar düşündükten sonra dinleyerek doğru bir adım atabilsinler. Bu fonksiyondan bir gün önce CNN temsilcisi benimle mülakat yaptı ve dedi ki senin için çok önemlidir. Nasıl onu düşünüyorsun? Ben dedim ki birdenbire ağzımdan çıktı. Benim için pek önemli değildir. Ki aşırı derecede ben heyecana kapılayım. Öyle bir durum söz konusu değil. Benim asıl gayem Amerika'ya geldim. Kendi insanlarla görüşmek, onların dini, ahlaki ve manevi durumlarına dikkatlerini çekmektir. Bunun üzerine dedi ki senin bu sözün Amerikalı politikacılar için bir sen ona önem vermiyorsun diye düşünecekler. Sonra güldü ve dedi ki ben senin bu sözünü bu politikacılara anlatmayacağım. Bir maddiyatçı bir insanın gözünde onun bir önemi olacaktır. Fakat bizim yanımızda onun bir önemi yoktur. Evet, biz güzel ahlakı göstererek onlara mutlaka teşekkür ediyoruz ki onlar bizim sözlerimizi dinlediler. Aynı şekilde törenden önce değişik mülakatlar yapıyordum. Orada değişik orduda değişik chaplainler vardı, papazlar. Bir Ahmet'in ile alakası neticesinde geldiler. 4-5 kişiydiler. Onlardan birisi bana dedi ki dün sen kongrede ve senato ile konuşacaksın. Sen heyecan içinde misin? Ben dedim ki hayır, öyle bir şey yok. Ben Kur'an ve İslam'dan söz edeceğim ve ben düşünmem ki bunda niye heyecana kapılayım. Allah-u Teala lütf eder. Değişik yerlerde konuşma yapıyorum. Bizzat dedi ki bize böyle bir fırsat verilirse çok zorluk ile katılıyoruz ve heyecana kapılıyoruz. Halbuki çok konuşmalarımız oluyor. Sebep şudur ki kendi dini geleneklerini yapmak için bunlar görevlendirilmişlerdir. Fakat maddiyatçılık onlar üzerinde üstündür. Ve Capitol Hill kelimesi kendileri için bir umacıdır. İster Amerikalılar olsun. Ancak Allah-u Teala'ya inanan için Allah her şeydir ve olmalıdır da cemaate itiraz edenler dahi aynı şekilde maddiyatçı insanlardan etkilenirler. Bunların olduğu gibi ve bunların etkilenmeleri neticesinde asla bunlar belki onların o toplantıları dahi vardır ki İslamiyet'in mesajını ulaştırsınlar. Bu onlara nasip olmuyor. Allah'ın ve Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'in mesajını iletmek kendilerine nasip olmaz. Bir fonksiyon bittiği zaman bir kongre üyesi başkasıyla konuşuyordu. Bizim bir Ahmetimiz dahi dinledi. Müslüman liderler böyle açık konuşmalıdırlar ve gerçek beyan etmelidirler ve kuvvetli bir kelimelerle beyan etmelidirler. Yabancı Ahmedi liderler ve onların hükümetlerin başkanları dahi böyle bir fırsat eline geçiremediler. Çünkü onlar dinden daha ziyade maddiyata rağbet eden insanlardır. Onun için gençler yalnız bu düşünceyle alaka kursunlar ki bu maddiyatçı liderlerden bir şey almayacağız, onlara vereceğiz. Teşekkür etmek Allah-u Teala için olsun, teşekkür hisleri.
Ondan sonra bakınız ki Allah-u Teala'nın lütufları nasıl çoğalır. किस तरह बढ़ते रहेंगे। Unutmayalım, याद रखें cemaatin işlerinde कामों में hiçbir zaman maddiyatçılık ön plana çıkmaz. Eğer maddiyatı insanları her şeyi kabul edersek, o zaman तो जो खुदा lütufeden Allah देने वाला है वो इन इनामों को bu lütufları geri dahi alabilir. की ताकत भी रखता है Onun için bizim gayemiz daima Allah-u Teala'ya hamd कि हम ve onun rızası olmalı ve dırdır zaten. ना कि किसी दुनियादार से ताल्लुकात हमारी इंतहा, Maddiyatçı bir insan ile alaka bizim gayemiz değil. कभी ना हमारी इंतहा Ne oldu, ne vardır, ne de gelecekte olacaktır. और ना ही Bizim hayatımızın bir gayesi dahi इन दुनियादार bu maddiyatçı insanlardan bir şey elde etmek değildir. और ना कभी İster Amerika'nın Capitol Hill adlı yeri olsun yahut başka bir yer olsun, जवान हो, oranın वहाँ का फंक्शन fonksiyonları bizim hayatımızın gayesi değildir ve olmayacaktır da ve olmamalıdır da. Bu bizim sonumuz değil. नहीं, हमारी Unutmayalım, bizim sonumuz ne kadar bunlarla alaka içinde olursa olsun, कि खुदा Allah-u Teala'nın önünde के आगे eğilen, yapan insanları yapacağız, insanları. इंतहाई Bizim gayemiz budur. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağını bütün bayraklardan daha üstün çıkaracağız. Bizim gayemiz budur. MTA'de de ben gördüm ने देखा होगा ve okuduk. होगा Ben orada her ne söylediysem Kur'an-ı Kerim'in talimatının nuru altında beyan ettim. Ve İslamiyet'in talimatı ki gerçek talimatlarıdır, onları beyan etmeye çalıştım. Bunda benim hiçbir özelliğim ve güzelliğim yoktur. Ben kendimi अपने आप को az bilgili bir insan ve aciz bir insan olarak görüyorum. Fakat Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a temsilen ben bu konuşma için gittim. Onunla birlikte उसके साथ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem आका मुता Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Allah-u Teala söz vermişti. Nusirtu bir rob. से तो फिर रो Oraya giderken वहाँ जाते हुए ben कार में जब मैं dua ediyordum arabada. कर रहा था, Aklıma geldi ki मुझे ख्याल आया, bunlar derler ki लोग कहते हैं çok büyük bir और उससे पहले तो कोई kongre büyük bir şeydir. Orada aklıma geldi. Ben senin aciz bir kulunum ya Rabbi. Ve senin mesajını götürüyorum onlara. Senin Mesih'in bir temsilcisi olarak oraya gidiyorum. Onun için Nusirto bir rob जो वादा olarak sen Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiğin sözünün manzarasını bugün dahi göster. आज भी दिखा दे। Allah-u Teala benim duamı kabul buyurdu. Ve zevk sahibi Ahmediler onu gördüler, hatta anlattılar. Diğerler dahi onu gördüler ve anlattılar. Nusirto bir robun manzarasını biz orada gördük. हमने वहाँ देखा Anvar Mahmud Khan, Mevlana Abdülmalik Khan'ın oğlu, रहते हैं, Merkezi Amilanın मामला में शामिल है, वहाँ üyesidir. Kısa bir makale yazmıştır. समझता हूँ उनको Mutlaka Al Fazıl ve diğer gazetelerde yayınlanması lazım. Bu gazete politikacıların oradaki durum hakkında ve onların yorumları hakkındadır bu. Nasıl कि किस तरह etkilendiler? तो वसर हो रहा था। Bu fonksiyonda एक्शन में 29 29 kongre üyeleri कांग्रेसमैन ve senatör geldi. सेनेटर्स आए हुए थे, Think Tank, से ताल्लुक रखने वाले लोग थे, Pentagon, NGOs, एनजीओ से कुछ professors, प्रोफेसर थे और इन सारों की तादाद तकरीबन hemen hemen 110 kişiydiler. Hepsi. अमूमन Genel olarak orada bir gelenek vardır ve denilir ki kongre üyeleri ve senatör fazla oturmazlar, bir yere gittikleri zaman az otururlar ve kalkar giderler. तो 12 को Onların ahlakı, vasıfı ne kadar yücedir herkes onu bilemez. Fakat herkes bilir ki onlar fazla durmadılar, kalkıp giderler. Fakat bu fonksiyonda 1, 2, 3 dışında, daha önce izin almış olanlar dışında diğerlerin hepsi बाकी सब tam zaman orada oturdular. Hatta oranın बल्कि एक वहाँ के Capitol Hill'in bir पुराने ब्यूरोक्रेट ने जो
eski görevlisi 15 seneden beri orada olduğunu söylüyor. Birincisi şu ki ben hiç görmedim ki 10'dan daha fazla kongre üyeleri bir araya gelerek bir fonksiyonda buluşsunlar. İkincisi şu ki hiçbirisi 5-10 dakikadan fazla oturmaz. Kalkar gider. İster ülkenin başkanı dahi olsa bizim fonksiyonlarımızda da oturmazlar. Sonra bu çok hayret vericiydi. Dedi ki değişik partilerin liderleri hem hizbi, muhalif hizbi ve hem de hükümet hizbi her ikisi oradaydılar ve oturdular. Senato üyesinden ben bahsettim. 2008'de benimle görüştü. Kibirli bir şekilde görüştü. O da dahi oradaydı. Kürsüye çıktı ve konuştu ve benim konuşmam devam ettiği müddetçe orada bulundu ve konuştu, gitti. Bazı kongre üyeleri orada az yer idi. Bizim çok büyük salon orada yoktu. En büyük salon, en iyi törenlerin yapıldığı salon, orada koltukların azlığı neticesinde ayakta durdular ve dinlediler. Ve öyle şeyler dinlediler ki onların mizacına dahi uygun değildi. İnsaf edin. Söylediğim şuydu. İnsaf edin. İnsaf yapmazsanız o zaman sizin ne kadar kuvvetiniz olursa olsun küçük büyük hükümetler küçük hükümetlere aldırış etsinler. Bu önemlidir. Birleşmiş Milletler eşit olmalı herkese. Diğer insanların parasını göz önünde bulundurmayın. Ona göz dikmeyin diye denemez ki bunlar onlar mizacına uygun idi. Fakat bütün bunları ben Kur'an-ı Kerim'in talimatından onlara anlattım. Benim konuşmamdan sonra ilk Müslüman kongre üyesi Afrikan Amerikan bana dedi ki çok hoşuma gitti ki diğer insanların gözüne, parasına göz dikmeyelim. Onlar dahi biliyorlar ne olmaktadır. Bu konuşmayı basarak herkese ulaştırmalıyız çabuk. Bir kongre üyesi dedi ki bu mesaj öyledir ki Amerika buna muhtaçtır bugün. Kısacası İslamiyet'in güzel talimatını ulaştırmak bunlara yalnız Allah-u Teala'nın lütfuyla oldu. Etki görüyorlar mı, olmuyorlar mı yahut gelip geçici midir bu etki? Sonra buna dikkat ederler mi, etmezler mi? Ancak İslamiyet'in güzel talimatı mutlaka bunlara açılmıştır. Onun için asıl hamd Allah'ındır ki böyle bir şey ortaya çıkardı. Her Ahmedi onu daima gözlerinin önünde bulundurmalı. Aynı şekilde bunların politikacılara dahi ben insaf etmelerini, dikkatlerini çektim. Eğer dikkat ederlerse dünya dahi fesatlardan kurtulur ve bunlar dahi kurtulmuş olurlar. Eğer yoksa o zaman Allah-u Teala'nın kaderi kendi işini yapacaktır. Kanada'da dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla bizim gençler harice sekreteri o ve onun takım üyelerinin iyi ilişkileri vardır. Hem Ahmedi eskilerle hem de yenilerle. Onlar dahi Allah-u Teala'ya teşekkür etmelidirler. Allah-u Teala onlara lütfetti. Cemaate hizmet edebilmek ve hakkı söyleyebilmek Allah-u Teala nasip etti. Birçok partinin üyeleri oradaydılar. Onlarla beni görüştürdüler. Dünya ya iyi emniyetli bir yeri haline getirmek için oradaki büyük politikacılara dahi ders verme gereklidir. Bilgili insanlara dahi ders vermeliyiz. Bu sefer Kanada'da öyle iki tören vardı. Birisi resepsiyon oldu.
Tahir Hall yeni yapılmıştır. Orada onun açılışı vardı. Yerel Kanadalılar çok sayıda idiler. Politikacılar ve diğer bilgili insanlar dahi. Onlar İslamiyet'in talimatının işi altında bir şey söylemem nasip oldu onlara. Bazı misafirlerin yorumları bana ulaştı. Çok olumluydu bunlar. Dua ederim. Allah-u Teala bu yorumlar onların zihinlerini değiştirsin ve onların yollarını değiştirsin. Bu Tahir Hall hakkında şunu da söyleyeyim. Daha önce hükümetin bir bürosu 2-2,5 milyon vereceklerine söz vermişti. Cemaat versin ve bir kısmını da onlar versinler. Ben bilgi edindim, dedim ki teşekkür ederek onların parasını geri ödeyin ve cemaat bizzat kendisi yapsın eğer yapabilirse. Allah-u Teala lütfetti, cemaati Allah-u Teala lütfetti ve birkaç milyon dolar harcayarak bu salon ve Cami Ahmediye binasını yapmıştır. Halbuki cemaatin orada büyük birkaç milyonluk bazı planları vardı, cami planları. Allah-u Teala'nın lütfuyla onlar bunları yerine getiriyorlar ve fedakarlık yapan bir cemaatler. Allah-u Teala onların mallarına ve nefislerine bereket indirsin. Camiye için orada kullanılan bina tabii ki satın alınmış idi. Fakat küçülmüştü. Şimdi daha büyük bürolar için orada Peace Village'de bir bina eline nasip edilmiştir. Orada kontrol etmek dahi daha kolaydır. İnşallah bu sene camiye orada başlayacaktır. Bu ilerlemeleri görünce dahi Allah-u Teala'nın hamdiyle insanın kalbi dolar. Allah-u Teala cemaatin her üyesine gerçek şükreden ve hamd eden haline getirsin. Cemaatin ilişkileri neticesinde Ontario'nun valisi çok büyük bir önemli bir şekilde bir resepsiyon verdi. Bizim orada güzel ilişkilerimiz var cemaatin. Oraya gideceğimi düşündüğüm zaman bana resepsiyon vermek istediğini söyledi. Ve zamanım azdır dedim ve sekreteriyat yahut başbakanın yeri azdı. Orada onu yapacaktı. Başbakanlık evinde yahut çok zaman alıcı olacaktır. Dedi eğer öyleyse o zaman ben sizin evinize yakın büyük bir otelde resepsiyon vereceğim. Fakat mutlaka gelmelisiniz. Sonunda ben inkar edemedim. Bana ziyafet verdi ve güzel bir şekilde cemaatten bahsetti. Cemaatin ilişkilerinden bahsetti. Cemaatin işlerinden bahsetti. Orada dahi 15-20 dakika İslamiyet'in güzel talimatı anlatmam bana nasip oldu. İlişkiler bakımından Kanada cemaatinin hem görevlilerinin alakaları vardır hem de genel Ahmedilerin alakaları vardır ve bu ilişkiler daha önce kurulmuştur. Kurulmuş olmakla kalmayıp daha da çoğalmaktadırlar. Söylediğim gibi hiç unutmayalım. Bu Allah-u Teala'nın lütfu neticesindedir. Bir gencin yahut bir kimsenin kendi çabası sayesinde değil. Allah-u Teala'nın lütfuyla Kanada cemaati genel olarak ihlas ve vefa konusunda çok ileri seviyededir. Ben daha geçen hutbemde bazı düzenlemelerde biraz onlara gücenmiştim. Cemaat üyeleriyle mülakat yapıyordum. Ağlayarak benden af dilediler ve mektup yazarak dahi af dilediler. Halbuki ben eğer biraz gücendiysem, kızdıysam o ilgili şöbelerle ve oradaki görevliler hakkındaydı. Cemaat üyeleri ile değildi. Cemaat üyelerinin sevgisiydi ki ben onlara demiştim. Eğer bunları benim gözümde olmasaydı Amerika'ya bunu ben intikal ederdim bu celsayı. Cemaat üyelerinden bir şikayetim yoktur. Ancak celsa esnasında bazı hatalar olur. Hem görevliler tarafından ve eğer fertlerden de olduysa
genellikle kadınların हुआ रहता है bir kısmı mutlaka gürültü yaptılar ve dikkatli bir şekilde celsa dinlemediler. Fakat bütün buna rağmen इस्लाह bunların islahını görevliler ve görev başında bulunan erkek ve kadınları की सही रंग में güzel bir şekilde dikkat etmeleri neticesinde olabilir. Eğer af dilemek istiyorlarsa görevliler ve görev başında bulunanlar af dilemeliydiler. Onların aklına gelmedi fakat genel Ahmediler मर्द और औरतें buna इस बात पर bunda rahatsız oldular ki ben onlara kızdım. Allah-u Teala'nın lütfuyla Kanada cemaatinin ihlasını, vefasını görünce Allah-u Teala'nın hamdiyle benim kalbimi dolar. एक तो वहाँ Orada Peace Village'de tabi insanlar vardı orada. और भी Daha şimdi bir Peace Village'in bir kısmı daha ortaya çıkmıştır. इसी तरह सड़क की तरफ Diğer tarafta da yolun öbür tarafında da insanlar vardır. मेरा अंदाजा है Bine yakın Ahmedi evleri vardır. Orada mutlaka insanlar olur. और हर वक्त वहाँ यही था Ve sanki Ahmedi bir ortamın içindeydik. Allah-u Teala'nın lütfuyla Kanada'nın cemaatinin ihlasını görünce söylediğim gibi Allah-u Teala'nın hamdiyle insanın kalbi dolar. कि कैसे कैसे लोग Ne gibi insanları Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine ne gibi insanlar bahşetmiştir. Bu ne sevimli bir cemaattir. जिसने Ki खिलाफत से मोहब्बत hilafeti son derece sever bu cemaat. Günlerde Peace Village'de biz olurduk. Söylediğim gibi और बल्कि günler az idi. Ramazan'dan dolayı ben istiyordum ki orada bir ihlasını görünce orada kalmak istiyordum. अल्लाह ताला Allah-u Teala'nın lütufları arasından bu da bir lütuftur. के जलसे की जगह बाज Jalsa'nın जमात के लिहाज से yeri şimdi bazı parking vesaire konusunda çok küçülmüştür. Onun için bunlar yeri genişletme konusunda da düşünmelidirler. इस बात Zannetmesinler ki nasıl onun düzenlemesi ya nasıl yapılacak. Allah-u Teala ihtiyacı çoğaltıyorsa düzenlemelerini de Allah-u Teala sağlar. Yeter ki biz Allah-u Teala'ya tam olarak şükür eden ve ona hamd eden insanlar olalım. Başka bir şey daha söylemek istiyorum. Kanada'daki insanlara ve Amerika'daki insanlara ve burada dahi şimdi insanlar geliyorlar. Pakistan'ın ilticacılar birçok yeni geldiler. Onları dahi daima göz önünde bulundursunlar ki Allah-u Teala onlara lütfetti. फरमा दिया है Onun lütuflarını daha da cezbetmek için kendilerini आपको maddiyata girmeleri yerine अल्लाह ताला Allah-u Teala ile alaka kursunlar ve onun emirlerini göz önünde bulundursunlar. Onun rızasını daima yak tutsunlar. Özellikle gençler düşünsünler ki Allah-u Teala'nın lütuflarını इस कदर शुक्रगुजार होते हुए lütuflarına ne kadar ona hamd ederseniz ona şükür ederek Allah-u Teala'nın lütufları çoğalmaya devam edecektir. Pakistan'dan bazı sıkıntılar neticesinde geldiler. Onlar daima unutmasınlar. Allah-u Teala da dahi onları unutmayacaktır. Yeni gelenler daima hayırlı örnekleri sermelidirler. Hem erkekler hem de kadınlar. जहाँ खुदा ताला Ki Allah-u Teala'nın lütuflarına nail oldukları zaman लोगों के लिए insanlar için dahi और यहाँ रहने वाले अहमदियों के लिए भी bir örnek olsunlar. Bunu daima gözlerinin önünde bulundursunlar. Buraya gelmeniz maddiyat için olmasın. Din gözlerinizin önünde bulundursun. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla inşallah 2 güne kadar Ramazan başlamaktadır. Ve Amerika ve Kanada'da belki yarından itibaren başlamaktadır. Bu Ramazan'dan dahi her Ahmedi istifade etmeli en iyi şekilde. Dualarınızı ve ibadetlerinizi sona erdirmeye çalışmalısınız. Bu günler Allah-u Teala'nın lütuflarını eden ve onu çekmenin günleridir. Onlardan en iyi şekilde istifade edelim her Ahmedi. Allah-u Teala her birimize onu nasip etsin. Ki biz Allah-u Teala'nın lütuflarını eskisinden daha fazla yağdığını görelim üzerimizde. Allah-u Teala bunu gerçekleştirsin. Şimdi ben cuma namazından sonra 2 cenazeyi kıldıracağım.
Birisi जनाजा हमारे bir şehit dün şehit edilmiştir. Çaudhry Naim Ahmed Gondal साहब का है Beder. Çaudhry Abdul Wahid Orangi Town टाउन जिला Karachi'nin oğluydu. के थे इनकी Dün şehit edildi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. लहराजे Kendi dedesi Hurşid Alem merhum थे idi. और 1961 senesinde doğduğu şehit. शुमाली सगोद 99 Şimali Çak'tan idi, Sergoda'dan. 1971'de Gondal Farm Kotri'ye geldi. Orangi Town'a geldi ondan sonra. 1914 senesinde ninesi ikinci halifenin eli üzerinde biat etti ve dedesi daha sonra biat etti. शहीद मरहूम M.A. Economics ve MBA फिर स्टेट बैंक tahsilini yaptı. बतौर State Bank of Pakistan'da Assistant Director görevini yapıyordu. Şehadeti şöyleydi ki sabahleyin सुबह 19 Temmuz bürosuna gitti. Evden çıktı. Genellikle evin önünde bir dar bir sokaktan geçerek büroya giderdi. O sokağa girdiği zaman karşıdan iki genç gelerek buna ateş açtılar ve hemen बाएं से निकल गई जिससे Naim Ahmed Gondal orada şehit düştü. शहीद हो गए İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. लहराजे 11 seneden beri merhum şehit Sadr Halka Orangi Town görevini yapıyordu. Bundan önce 4 sene Kaid Meclis Orangi Town ve daha önce Zaim Halka ve Secretary Vakfe Nov Murabbi Atfal ve değişik şekillerde cemaate hizmet etmek kendisine nasip oldu. Güzel ahlak vasfa sahip, bilgili bir insandı. Her insan derdi ki iyi bir insandır. Orangi Town'un durumu kötüydü ve orada bizim aleyhimizde duvarlarda yazı yazıyorlardı muhalifler ve cesurane bir şekilde इन सच्चा सब bütün bunlara göğüs gerirdi. Cesur bir zattı. Musi diye Allah-u Teala'nın lütfuyla vasiyet etmişti. कुछ गैर अहमदी Gar Amidiler dahi başsağlığı için geldiler ve kendi güzelliklerinden bahsettiler. Burada dahi her sene celsaya gelirdi ve जिनके घर ठहरते थे उनकी बच्ची bir evde kalırdı. O evdeki kızlar dediler ki biz celsanın misafirleri yerine bizim evimizde de çok misafir olurdu. Onlara ev sahibi yapardı. बल्कि O kadar kibar bir insandı ki करने लगे हैं ayakkabını boyamak istediği zaman misafirlerin ayakkabılarını da boyardı. बारिशें Bir sene yağmur çok fazlaydı. जो पहने हुए थे उन्होंने Evdeki halileri हमने आके उतार दिया कीचड़ से लदे हुए botları çamur içindeydiler. Ertesi gün baktı ki hepsi tamam bir yerde duruyordu. सारों के Geceleyin रात को bütün misafirlerin evde bulunan bütün celsa misafirlerinin botlarını yağdı. Hepsini yıkadı ve güzel yerleşti, oraya koydu. Aciz bir insandı. Çocukları yoktu. Ancak karısı da dahi diyor ki कि मुझे o kadar bana aldırış etti ki लगता ख्याल आता है कि शायद o kadar beni korudu ki benim annem babam belki bu kadar bana sevgi vermemiş olabilirler bunun bana verdiği gibi. Allah-u Teala kendisine merhamet eylesin ve bu अल्लाह ताला eziyet günlerini dahi sona erdirsin Pakistan'da. Söylediğim gibi मैंने कहा çok हमें बहुत ज्यादा dua etmemiz lazım ve özellikle bu Ramazan'da şu bakımdan ki çok dua edelim. Pakistanlı Ahmediler yapmalıdırlar. दुनिया में हर जगह Allah-u Teala bu eziyet günlerini sona erdirsin. İkinci cenaze Sahibzade Mirza Hafiz Ahmed radıyallahu anh'ın cenazesidir. İkinci halifenin oğluydu. 86 yaşında vefat etti. 14-15 Temmuz arasında. Hazret Umme Nasır'ın onun oğluydu. और
fakirleri çok seven, fakirlere çok merhamet eden bir zattı. इन्होंने Maulvi Fazıl olduğundan sonra sindiket vardı, oraya gönderdiği Müslim radıyallahu anh orada görev yaptı. Ondan sonra o sona erdiği zaman kendi işlerine devam etti. İlafet ile alakası çok derin bir alakası vardı. Bana daima mektup yazardı. Ve ihlas ve vefa alakasını gösterirdi. Benim dayım idi. Allah-u Teala onun derecelerini yüceltsin. Allah-u Teala mağfiret eylesin. Şimdi söylediğim gibi namazlardan sonra cenaze namazını kıldıracağım. अदा होगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر